Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Xedmeɣ-awen-d un post tikkelt iɛeddan, ayen i d awen-d-nniɣ, c'est quoi une bonne amitié, c'est quoi l'amour, est-ce que les deux existent? Est-ce que tella tdukli? Est-ce que tella tayri? Est-ce que existin i sin yid-sen? D acu-ten neɣ d acu? Tura, bac kan ad d-leḥqen merra wiyaḍ, ass-agi nesɛa yiwet n tcicda-nni, ninviti-tt-id ass-agi, bac ad ɣ-d-tehder cwiya, d acu umi qqaren tayri, d acu umi qqaren tadukli, d acu daɣen ma existint. Après, à la fin, ad d-nefk daɣen-nni un autre sujet ara ndiscuti i wass nniḍen, acu umi qqaren le débat, ça veut dire lehdur gar lɛibad. Et donc, tura bac ad ndimari s wannect-agi-nni, ad wen-d-nini daɣen une deuxième fois, azul fell-awen. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ qbel yiwet l'histoire bac ad wen-d-sfehmeɣ d acu umi qqaren l'amitié neɣ tadukli, imeddukal. Yella yiwen weqcic, yettɛic ar baba-s di taddart. Après, yenna-yas, aqcic-nni ikeččem-d toujours, ikeččem-d deg yiḍ, ikeččem-d leǧwayeh akka, après n 9, d 10, d 11, des fois f 12, des fois f 1. Après, iqqar-as i baba-s kan, anida telliḍ, anida telliḍ, baba-s as-iqqar, mmi-s-nni as-iqqar, ar imeddukal-iw, ar imeddukal-iw, ar imeddukal-iw. Après, xdem akkagi, yiwet tikkelt, ini-as, acḥal imeddukal i tesɛiḍ? Ini-as, sɛiɣ aṭas. Ini-as, nekk sɛiɣ yiwen umeddukel. Ini-as, nekk ur sɛiɣ ara aṭas. Ini-as, est-ce que c'est des connaissances neɣ d ṣṣeḥ d imeddukal? Ini-as, d imeddukal. Ini-as, d'accord. Ini-as, d'accord. Ini-as, azekka ṣṣbeḥ ad nemẓer. Azekka-nni ṣṣbeḥ irfed-d, bon, ur d-qqareɣ ara bac ur wen-d-xedmeɣ le suspense daɣen i kenwi. Ikker-d ṣṣbeḥ, iruḥ iṭṭef-d mmi-s, issukk-it-id, ini-as, écoute a mmi. Ini-as, atan ikcem-aɣ-d yiwen leɛca. Keččini mi d-tkecmeḍ ar akkenni, ikcem-aɣ-d yiwen leɛca ar daxel n uxxam, akken ad aɣ-yewwet, ad aɣ-yaker. Ini-as, nekkini ruḥeɣ ad t-wteɣ akka s uɛekkaz, juste bac ad t-ṣumiɣ. Malheureusement, c'est que nɣiɣ-t. Donc, ifelleq uqerruy-is, yeččur d idammen deg lqaɛa. Donc, yenna-yas, est-ce qu'il y a une possibilité ad truḥeḍ ad sen-teɣreḍ i leḥbab-ik, ad d-ruḥen, ad aɣ-ɛiwnen bac ad nawi argaz-agi i nɣiɣ akka, atan yettrit daxel n lḥaf, ini-as ad t-nawi, ad t-nḍegger ar yeɣzer. Ini-as, d aya tura, ini-as, imeddukal-iw merra d-ruḥen, merra. Ini-as, ruḥ a mmi, awi-d ayen umi tzemreḍ. Ini-as, d'accord. Iruḥ uqcic-nni ar imeddukal-is, win ara iḥku kan l'histoire, s-yini baba yenɣa lɛebd, ay tɛawed kan, s-yini, awah, xaṭi, ur keččem ara deg tigi, ur keččem ara deg tigi. Finalement, yiwen ur s-d-iruḥ bac ad t-iɛiwen. Yuɣal-d ar baba-s, ini-as, a baba, ini-as, yiwen ma yebɣa ad d-iruḥ, ur bɣin ara akk ad gren iman-nsen deg wannect-agi-nni. Ini-as, d'accord a mmi. Ini-as, ad truḥeḍ ar flan. Ini-as, ad truḥeḍ ar flan. Ini-as, ḥku-yas la même chose. Ini-as, ha-t-a baba iceyyeɛ-iyi-d, ikcem-aɣ-d lɛebd axxam akk i titu yenɣa-t. Ini-as, ad teẓreḍ. Ini-as, d'accord. Iruḥ ar winna, ini-as, voilà, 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 i yellan, i yellan. Argaz-nni ini-as, d'accord. Ini-as, ruḥ ad truḥeḍ, aql-iyi-n. Après aqcic-nni yuɣal-d axxam, imi d-ilḥeq axxam, ini-as, a baba, ini-as, zeɛma ur kcim, même ameddukel-ik kif kif. Ini-as, nniɣ-as, ini-d ruḥ kan, ad truḥeḍ, après ad d-ruḥeɣ. Ini-as, aju kan a mmi, tura nẓer. Ruḥ ar akka waḥed 5, 10 minutes, ixemmem akka ilḥeq-d wergaz-nni. Ixemmem akka yewweḍ-d, ini-as, écoute. Ini-as, kunwi tettwassnem deg lḥara-agi, ini-as, ur tteffɣet ara, ini-as, ǧǧet-iyi nekk ara t-irefden, ad t-serseɣ f uɣyul, ḥaca samɛin. Ad ruḥeɣ ad t-ḍeggreɣ quelque part. Ini-as, mi kunwi ḍeggret ara iman-nwen, akka tura, nekk ur yi-ssinen ara medden, donc ur zmiren ad ẓren d acu i yellan. Ixdem akkagini, ikcem ar udaynin-nni, ad d-irfed lɛebd-nni, aqcic-nni yetweḥḥed amek, yesɛa yiwen umeddukel, jamais ttmeẓran, mi yenna-yas, aql-i ḥeṣleɣ, yuzzel-d. Irfed-as-d, irfed-d akkagini, iruḥ ad t-irfed bac ad t-iḍegger, ini-as, ḥbes. Ixemmem akka yeldi les draps-nni, yufa-d izimer i yezla, ini-as, qqim tura, ad nečč lwaḥid, ça fait longtemps ur nemẓer ara, qqim-d, ad nečč lwaḥid izimer-agi-nni. Donc, baba-s-nni, ini-as, amek tenniḍ-iyi-d argaz i yemmuten, wamma lukan ẓriɣ akkagi d izimer, wamma lukan imeddukal-iw ad d-ruḥen akk i titu. Ini-as, a wlidi, ini-as, est-ce que tenniḍ-as i wergaz-agi, umeddukel-agi-inu, belli d izimer i nɣiɣ? Ini-as, ur s-nniɣ ara. Ini-as, tenniḍ-as d argaz i nɣiɣ. Mais quand même, iruḥ-d. Ini-as, donc, keččini, iwumi ara k-d-iniɣ, as-ten-tiniḍ d izimer? Ini-as, a mmi, ma d agla tesɛiḍ leḥbab, ça veut dire deg lweqt n ddiq ara twaliḍ anida n leḥbab. Donc, ha-t-a, tura sfehmeɣ-awen, donc, aṭas n lɛibad i d-iruḥen, a wen-yeɛfu Rebbi merra. Donc, a wen-d-ɛiwdeɣ, le thème du sujet, c'est qui veut dire, est-ce que, d acu umi qqaren l'amitié, d acu umi qqaren tadukli, d acu umi qqaren tayri, est-ce que existin deg lweqt-agi i nɛac akka tura? Donc, avant, a wen-d-fkeɣ la version-inu, ad s-iniɣ i weltma-tneɣ ad d-tɛeddi, ad ɣ-d-tefk d acu i d la version-ines, d acu umi qqaren tadukli, d acu umi qqaren tayri. Iya. Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. J'espère i yi-d-tsellem akka. Bon, aql-iyi nekk d Ṭariq pour une deuxième fois. La dernière fois, c'était pour le handicap. C'est que nehḍer, c'est quoi la différence entre l'amitié et l'amour? Acu daɣen, d acu-tt l'amitié, melmi ad tt-tafeḍ, u anda ad tt-tafeḍ, u anwa ukud tzemreḍ ad tt-tafeḍ, ma d aberrani neɣ d at wexxam. Tayri kif kif, tzemreḍ ad tafeḍ daxel n wexxam, tzemreḍ ad tafeḍ di berra. Donc, Annect-agi d ayen neẓra merra, c'est des sujets i iweɛren s waṭas parce que aṭas i yesɛan les déceptions par rapport à ça, surtout les amitiés, parce que l'amitié, c'est quelque chose qui dure pendant toute une vie. Donc, ad kent-d-nini, ass-agi ad nexdem un petit débat nekk d Monsieur Ferkal ɣef annect-agi. Donc, je vais lui céder la parole pour qu'il puisse continuer. Merci. Donc, tanemmirt-nwen. Donc, là, on a encore deux autres personnes. Ce sont des jeunes. Je leur ai posé la question. Nniɣ-asen, d acu umi qqaren tayri, d acu umi qqaren tadukli. Elle va nous expliquer. Viens. Bonjour. Oui. Faut parler ici. Faut parler fort. Comme ça, ils vont. C'est quoi l'amitié ? Pour moi, l'amitié, c'est un sentiment réciproque. On ressent, enfin, on est attiré par une personne sans vraiment savoir pourquoi, sans qu'il y ait une attirance sexuelle ou qu'il y ait un lien de parenté. Voilà. Et c'est quoi l'amour ? C'est un sentiment réciproque. C'est comme l'amitié alors, puisque c'est les deux sont réciproques. Oui, sinon ça marche pas. Et là, on peut ressentir une attirance sexuelle pour la personne. Et souvent, notre partenaire, il nous monte au lieu de nous descendre. Enfin, je sais pas comment expliquer, mais il essaye de nous faire évoluer au lieu de nous rabaisser. Ça veut dire c'est l'entraide entre amis, voilà, c'est ça. Exactement. D'accord. Est-ce que l'amour et l'amitié existent actuellement ? Oui, mais c'est rare. C'est très rare. Et pourquoi vous dites ça ? Parce que on trouve souvent de l'amitié ou de l'amour par intérêt et pas forcément sincère. Parfait. Merci beaucoup. Si vous voulez attendre un petit peu, je vais vous expliquer, d'accord ? Ouais, très bien. Donc, comme vous venez d'entendre, donc, il existe trois sortes d'amitié. Donc, il y a l'amitié sincère, il y a l'amitié, donc, c'est l'amitié, amek i s-qqaren, tadukli. Ad wen-t-id-iniɣ s tefransist, après ad wen-t-id-ɛawdeɣ s teqbaylit. Donc, il y a l'amitié sincère, il y a l'amitié par intérêt, il y a l'amitié facultative. D acu umi qqaren, d acu la différence ? La différence, c'est que l'amitié, tadukli, amek i s-qqaren s teqbaylit? N tidet. Tadukli n tidet, tadukli n ṣṣeḥ. Tella tdukli lfayda, tella tdukli ccɣel ma kan d tamusni kan akka kan, temyagreḍ yiwen, issen ad ixdem lḥaǧa, kečč tessneḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, eh ben, ad temɛawanem, ya xdem-iyi-d quelque chose, nekk ad ak-d-xedmeɣ quelque chose. D wigi mi qqaren l'amitié. Donc, tayri, après, ad nuɣal ar ɣur-s. Donc, les questions i poseɣ merra i wid i ssneɣ, comme i wen-d-nniɣ, xedmeɣ beaucoup, beaucoup dans la recherche. Donc, la première question que j'ai posée à ces deux filles, donc, elle a trouvé directement l'amitié sincère et l'amitié par intérêt. Ad nehder f snat-agi-nni, parce que snat-agi i yellan très importantes. L'amitié sincère, c'est pas obligé ad nettemẓar, par exemple, pendant tous les jours, ad netteffeɣ akken, ad ness lqahwa akkenni, ad neddukel lwaḥid, et cetera. Tagi-nni xaṭi. L'amitié n ṣṣeḥ, akken i tezmer tous les jours, akken i tezmer ad mẓren une fois par hasard. Am teqsiṭ-nni i wen-d-ḥkiɣ akken zgellin, par rapport ar winna yenɣa argaz deg uxxam-is, iruḥ-d umeddakel-is ad t-iɛiwen bac ad ḍeggren argaz-nni yemmuten akken finalement d izimer. Donc, wagini, c'est la première des choses. La deuxième des choses, anida l'amitié sincère, d anida ara tesɛuḍ ameddakel, d'ailleurs, akka i yeqqar Ɛebdennur Ben Ṣafiya Taɣrast, yenna-yak, ameddakel-ik, des fois, ça nous arrive, nettuɣal d iɛeggunen u ça va pas. Yenna-yak, ma yella tuɣaleḍ d aɣyul, ameddakel-ik, ma yuɣal-ak d aɣyul, ur ilaq ara ad trekbeḍ. Ha-tt-a. Donc, ma yuɣal d aɣyul, ur ilaq ara ad trekbeḍ. Ce qui veut dire, d acu lmeɛna-s, ma yella ameddakel-ik yuɣal d aɛeggun, ur ilaq ara ad tḥeqreḍ, neɣ ad tettɛayyareḍ, neɣ quelque chose comme ça. Donc, tagini, c'est l'amitié sincère. L'amitié sincère, daɣen-nni, d mi ara twaliḍ ameddakel-ik neɣ tameddakelt, par exemple, tuḥwaǧ quelque chose, mebla ma yenna-yak uḥwaǧeɣ lḥaǧa-nni, kečč ad tewteḍ amek ara s-tt-id-tawiḍ. L'amitié sincère, daɣen-nni, d acu-tt? D asemma, d mi ara yili, par exemple, lɛebd yesɛa lḥaǧa, au lieu ad iruḥ ad tt-iḍegger, neɣ quelque chose comme ça, ad iɣer qbel i leḥbab-is. Wid i yesɛa d imeddukal. Allô, est-ce que teḥwaǧeḍ lḥaǧa-agi? Est-ce que teḥwaǧeḍ lḥaǧa-agi? Au fait, ccɣel am akkenni, d aytmaten, neɣ d imawlan ar warraw-is. Cfiɣ d baba, ad t-yerḥem Rebbi, imi iruḥ ar tmeɣriwin, par exemple, aksum-nni zik nekkni, aksum ɣlay, amek ara yexdem? Ad yečč seksu-nni, aksum-nni ad t-id-yukem seg lkaɣeḍ, ad t-id-yawi i nekkni, i warraw-is. Donc, ha-t-a, est-ce que c'est de l'amitié, neɣ c'est de l'amour gar dderya d imawlan-nsen? Donc, wagi, c'est l'amour, c'est l'amitié sincère. L'amitié par intérêt. Bon, deg lweqt, actuelle i yella tura, ḥaca l'amitié par intérêt i yellan. Acuɣer? Parce que anida d-iruḥ yiwen ɣur-k, ad k-yini rḍel-iyi-d isurdiyen, ad s-terḍel isurdiyen, ad k-iruḥ ur k-id-yettawi ara. Alors que l'amitié-nni n ṣṣeḥ, l'amitié sincère, ad s-terḍel yiwen isurdiyen, azekka d netta ad d-iruḥen ɣur-k, ad k-yini ax isurdiyen i d-terḍleḍ akkenni. Alors que l'amitié-nni par intérêt, d netta ara d-iruḥen, ad truḥeḍ ad tazzaleḍ ɣur-s, netta ad k-ireggel. Merci de votre explication, l'histoire du mouton, de la... Oui, tanemmirt-ik a Naǧib. Donc, d tagini, l'intérêt, nessen-it merra, bla ma sfehmeɣ-awen-t-id, aṭas n lɛibad i yellan deg Facebook, par exemple, i d-ixeddmen des commentaires, l'amitié akka, l'amitié akka, l'amitié akka. Donc, l'amitié par intérêt, bla ma nehder-d fell-as, parce que nettɛic-itt. Donc, l'amitié facultative. D acu mi qqaren l'amitié facultative? L'amitié facultative, d imar-iyi, par exemple, nekk d aplombier, ssneɣ yiwen, c'est un électricien. Nemyussan dans un centre de formation, deg ssuq, deg l'association, neɣ quelque chose comme ça, ay xedmeɣ akkagi, je suis électricien. Qu'est-ce que je suis plombier. Après, kini, écoute, là, sɛiɣ rubini yerreẓ, ma tzemreḍ ad yi-t-txedmeḍ, est-ce que c'est possible, akkit et tout? Ak-iniɣ, oui, y a pas de problème, ḥak xedmeɣ. Ak-iniɣ, par exemple, sɛiɣ yiwet l'ampoule, neɣ sɛiɣ yiwet trisiti, ur tetteddu ara. Est-ce que tzemreḍ ad d-truḥeḍ? Donc, netta ad d-iruḥ, winna ad iruḥ, ha-tt-a à peu près amek i tella l'amitié facultative. Donc, c'est des connaissances, ce n'est pas de l'amitié. Aṭas les amitiés nniḍen, mais on va pas s'éparpiller. Ur ilaq ara ad nehder plus loin que ça. Tura, ad nuɣal ar tayri. Ad s-ndemandi i weltma-tneɣ Dihya, ad ɣ-tessefhem d acu d tayri, et en même temps daɣen, est-ce que texiste tayri n ṣṣeḥ? Voilà. Dihya. Azul fell-awen. Ma d-nini, ad nehder ɣef tayri, ad nehder ɣef l'amitié. L'amitié d ṣṣeḥ ad tafeḍ akken d-yenna Ṭariq. Ilaq ad tili di lweqt n ṭṭiq. Ilaq ad tili asma aql-ak tesɛiḍ ulac, aql-ak teččureḍ d iɣeblan, teččureḍ, aqerru-k yeččur. Akken qqaren la plupart du temps, lǧib-ik yefreɣ. Mais il y a toujours quelqu'un d-yas-d deffir-k, yini t'inquiète pas, je suis là. Donc, heureusement, moi, dans ma vie, yella wanda lliɣ ça va pas. Yella wanda lliɣ, akken qqaren, newweḍ ɣer lqaɛa, mais il y a eu des personnes anda i d-yennan ttagad ara, aql-aɣ da. Et as-nini tanemmirt parce que mačči ala yiwen neɣ d sin, ahat yezmer ḥala i d-ttwalin tura. Par rapport à l'amour, l'amour, anda s-thedreḍ, il y a l'amour maternel, il y a l'amour charnel entre un homme et une femme, il y a l'amour parental, il y a l'amour par amitié. Parce que llan les amis, aṭas les amis, ad ilin amis, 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 après au final, ad afen, voilà, ils sont faits l'un pour l'autre. Aṭas, mais pour moi, acu d-ihedder Ṭariq, il y a beaucoup de sortes d'amour, donc pour moi, le plus sacré, c'est l'amour maternel. Parce que netta i d-yusan le premier ar tudert, je pense, c'est celui qui va marquer. D'ailleurs, on porte tous une marque qui prouve que nous sommes attachés à cette personne-là. Smeḥ-iyi a Dihya, tura, quand tu parles de l'amour, par exemple, de l'amour maternel, tura ass-agi nettwali, par exemple, nettwali aṭas n lɛibad, par exemple, i yabandonnin imawlan-nsen. Ci nehder dans le dernier live. On a parlé des enfants qui abandonnent leurs parents, des parents qui abandonnent leurs enfants. Et donc, dderya i yabandonnin imawlan-nsen, imawlan i yabandonnin dderya. Donc, tenna-k Dihya, tenna-k le vrai amour, c'est l'amour, par exemple, des parents à leurs enfants. Mais nella lɛibad i yabandonnin dderya-nsen, i yabandonnin imawlan-nsen. Est-ce que c'est de l'amour? Est-ce que c'est de l'amour sincère? Non, c'est pas de l'amour. Ur d-nniɣ ara kulli imawlan jemɛen arraw-nsen, neɣ imawlan ḍeggren arraw-nsen. Mais malheureusement, akka i d-nusa la société-nneɣ n wass-agi, aṭas n lɣaci i iḍeggren arraw-nsen, aṭas n lɣaci i iḍeggren imawlan-nsen. Wa d yezmer ḥal ahat d ttaṛ i s-tefka ddunit, iḍegger imawlan-is. Après, yefka-yas-d Rebbi dderya, tḍegger-it daɣen. C'est une monnaie d'échange. Yezzi zzman, ḍeggren-t warraw-is. La wiyaḍ ma yezmer ḥal yexdem ddeɛwessu anda nniḍen, ba, yefka-yas-d Rebbi annect-nni, iḍegger-it mmi-s. Llan wiyaḍ daɣen imawlan, surtout tilawin, irgazen ur nesɛi ara ttawil s wacu ara rebbin arraw-nsen, acu ad ččen, acu ad swen, donc ils sont obligés ad fken arraw-nsen ar l'assistance, neɣ ar imawlan nniḍen, neɣ tameṭṭut surtout ticki ma tebra, tɛawed zzwaǧ, arraw-is ur tezmir ad ten-tɛeggec. Aṭas i yellan di tmurt, akken teẓram, la loi n Lezzayer, tmurt-nneɣ, qqaren-ak ma tezweǧ tmeṭṭut, obligé la garde ad truḥ ar uxxam-nnes, ar uxxam n urgaz-is amezwaru, neɣ ar urgaz-is. Donc automatiquement, arraw-is ur ttɣiman ara ɣur-s, elle est obligée, bessif fell-as ad tserreḥ i warraw-is xas ur tebɣi ara. Donc il y a plusieurs sortes d'abandon. Et malheureusement, l'abandon volontaire, c'est le plus pire, je pense. Win i iɛemden ad yesruḥ ayen yesɛa, voilà. Tanemmirt a Dihya, tanemmirt mliḥ mliḥ. Donc, sans trop tarder, ad wen-d-sfehmeɣ d acu mi qqaren tayri. Tayri, tella tayri n ṣṣeḥ, am l'amitié, c'est exactement. Par exemple, ad nehder ɣef zzwaǧ, par exemple. L'amitié des parents, enfin, l'amour des parents, tehder-it-id yakan Dihya, donc c'est pas la peine ma d-nuɣal ar ɣur-s. Yerna hedreɣ-awen-d yakan plusieurs fois f leḥnana imawlan, et cetera. Donc, ur d-nettarra ɣur-s. Ad nuɣal ar yiwen, puisque iḍelli nekk d Dihya, nruḥ ar lǧiha la Bastille, anida nufa-d un groupe de jeunes, npozi-yasen la question, est-ce que l'amour et l'empathie, c'est la même chose ? Nnan-d akk, l'amour et l'empathie, c'est la même chose. L'amour d tayri, l'empathie d acu-tt? L'empathie, aṭas n lɛibad, par exemple, i tura ad nuɣal arma d tinna n ttrebga imawlan, anida imawlan, par exemple, kksen-asen leḥnana, ur d-fkin ara leḥnana i dderya-nni, umbeɛd d acu i yeḍran? D acu i yeḍran? C'est tout simplement dderya-nni, imi ara ttimɣuren, ttqelliben leḥnana anda nniḍen, ttqelliben tayri anda nniḍen. Malheureusement, c'est que ur yufin ara tayri anda nniḍen. C'est pour ça tafeḍ llan lɛibad, ad tafeḍ toujours ḥninit, toujours ɣayiten, toujours ttelḥaqen i wiyaḍ, et cetera, et cetera. Donc, l'empathie d tagini. Lɛebd ixuṣ deg leḥnana, yettqellib par tous les moyens. D'ailleurs, ad tafeḍ txedɛen tikkelt, mertayen, 10, 20, 30, jamais, toujours yettuɣal ar dinna. L'empathie-agini tettwaxdem ccɣel la drogue. La drogue, yiwen ur yezmir ad tt-iḥbes. L'empathie daɣenni, c'est la même chose. Donc c'est pour ça wen-d-nniɣ tura, est-ce qu'il y a une différence, est-ce qu'il y a pas de différence ? Il y a une énorme différence. Donc après, tella tayri daɣenni, tayri daɣenni, tayri lfayda. Tayri lfayda, par exemple, anida argaz tameṭṭut fille unique, neɣ la carte résidence, neɣ baba-s yesɛa lwzin, neɣ quelque chose comme ça, nṭali. D'ailleurs, tura, d ayen nṭali. Wihin yesɛa ṭumubil. Comment ? Donc, par exemple, tura, win yesɛa ṭumubil, nekk ad aɣeɣ win yesɛan ṭumubil, ur ttaɣeɣ ara win yesɛan ṭumubil. Nekk ad aɣeɣ win yesɛan axxam, ur ttaɣeɣ ara win yesɛan ara axxam. Et ainsi de suite. Dagini. Donc, l'amour facultatif, ad nuɣal, puisque l'amitié facultative, donc il y a l'amour facultatif, donc, d tameṭṭut neɣ d argaz ara yaɣen, par exemple, lɛebd, par exemple, il y a une hôtesse de l'air. L'hôtesse de l'air tesɛa le droit à des voyages gratuits. Donc, nekki, ma d agla uɣeɣ une hôtesse de l'air, par exemple, eh ben, voyager gratuitement. Donc, par exemple, daɣenni, bɣiɣ ad xedmeɣ dans une société tettxelliṣen bien, ssneɣ yiwet dinna, ad tt-aɣeɣ bac ad yi-tpistoni, soi-disant, bac ad kecmeɣ ar daxel. Aha, d ta d acu-tt. Donc, tayri, ass-agini, elle est en danger, parce que rapide, tayri tettruḥu, commence tettruḥu ciṭuḥ ciṭuḥ. D'ailleurs, la question i wen-d-fkiɣ, il y a très peu i yi-d-yennan. Yella yiwen ur cfiɣ ara, waqila 13 off, neɣ anwa i yi-d-yennan akken tura, yefka-yi-d Berber Amaziɣ, waqila. Yefka-yi-d une explication. Yenna-yak l'amitié, yenna-yak la l'amitié d'enfance, la l'amitié deg ussan nniḍen, la l'amitié d'un coup. D ayen i d-nnan azgelli. Donc, a wladi, ur tqelliqet ara. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tura. Ma yella ur ɣ-d-répondem ara deg les commentaires, ça veut dire am kunwi, am nekkni neḥṣel. Ur neẓri ara d acu d tayri, ur neẓri ara d acu d, c'est quoi le sujet, c'est l'amitié. Lida, au fait, à chaque fois, je vous fais, comment ça s'appelle, une publication sur Facebook. Umbeɛd ad wen-d-iniɣ prochain live. Au fait, je vous préviens un petit peu à l'avance. Alors, empathie est un sentiment qu'on éprouve pour l'autre. Oui, c'est exactement, Sheila Sedek. Justement, c'est un sentiment qu'on éprouve. D'ailleurs, win i yesɛan l'empathie, ad tafeḍ iḥemmel lɛebd nniḍen, mi ak-iqqar, nekk ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, mi iḥemmel, iḥemmel-iyi, neɣ muci iḥemmel ara, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. D tagi umi d-qqaren l'empathie. Alors que, akka i d-tenna Dihya, akka i d-tenna teqcict-ina dihinna, yenna-yak c'est de la réciprocité. Ça veut dire, ma tḥemmleḍ lɛebd, ma tḥusseḍ iḥemmel-ik, kemmel. Ma tḥusseḍ ur k-iḥemmel ara, à quoi ça sert ad tḥemmleḍ ḥaca weḥd-k? Ha-tt-a. Alors, tella yiwet lḥaǧa, ncallah, ad yefk Rebbi tili, tanemmirt-ik a Naǧib. Donc, le sujet-agi-nni, ad wen-t-id-iniɣ, ḥadret, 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 parce que l'amitié tkumaṣi tettruḥ, tadukli tettruḥ, tayri daɣen-nni tkumaṣi tettruḥ. Ad d-iḥḍer un certain moment, anida ulac leḥbab, ulac tayri, ulac zzwaǧ, ulac rien du tout. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ un autre sujet, i f ara ndiscuti la prochaine fois, c'est quoi un débat ? Est-ce que nous, les Kabyles, on est prêts pour un débat, pour animer un débat, pour discuter d'un débat ? Avant, je voudrais bien se demander à Dihya à expliquer c'est quoi un débat. Bah, un débat. Qerreb tɛeggḍeḍ, yeɛni. Qerreb tɛeggḍeḍ, mačči d-sellen ara. Le débat, bon, le débat, d acu-t le débat ? Pour moi, akken s-nniɣ Ṭariq, le débat, c'est un terrain d'échange d'idées, de discussion, yezmer lḥal ad ilin kif kif les points de vue, yezmer lḥal ad ilin différents, mais ad yili yiwen yettḥessis, yiwen ihedder, ur nezmir ara ad ilin rebɛa ttḥessisen, rebɛa ttḥessisen, rebɛa heddren, ça c'est impossible, donc yiwen ihedder, rebɛa ttḥessisen, et en sens inverse. Donc pour moi c'est un terrain d'échange. Tagnit anda lɣaci ttemlilin, heddren, ttembaddalen tiktiwin, ttembaddalen tamuɣli, mais dans un but bien sûr, mačči ad nhedder kan akka i ubeḥri, neɣ am lweɛda ad tkecmeḍ, ad teččeḍ, ad truḥeḍ, non. Il y a un but derrière ça, c'est d'apprendre. Axaṭer llant leḥwayeǧ, yezmer lḥal d amecṭuḥ ay yissin deg umeqqran, yezmer lḥal d ameqqran ad yissin deg umecṭuḥ. Pour ça, c'est ṭariqa n débat, ad tissineḍ seg-s, ad truḥeḍ deg-s un peu plus loin, xaṭer il y a des points, par exemple, yiwen yeqqar médecine, mais yessin la sociologie, yemlal-d yiwen akka dans un séminaire, neɣ deg ubrid, neɣ ẓriɣ nekkini, ad hedren, wa ad as-d-yefk tamuɣli-ines, wa ad as-d-yefk tamuɣli-ines. Wagi ad as-yesselmed l'anatomie, une chose qui yellan di la médecine, winna ad as-yessefhem la psychologie collective de la société, amek i tleḥḥu. Donc voilà, Ṭariq, mon point de vue. Tanemmirt-im a Dihya, tanemmirt. Donc ass-agi-ni nefka-d trois sujets. Ad uɣaleɣ al débat i d Dihya, un débat nekkni i d-nehder s Leqbayel. D'ailleurs tella-d, il y a un débat i d-yeḍran ussan-agi kan, il y a waḥed deux jours-agi t-id-partajin, nezheɣ, ḥesseɣ-as, ka wen-d-iniɣ, on n'était pas prêt. Un débat, c'est quoi ? Un débat iḍerru gar wergaz d tmeṭṭut-is, iḍerru gar baba-s d mmi-s, iḍerru gar sin leḥbab, iḍerru gar les étrangers, et cetera. Pas loin, iḍelli, par curiosité, nruḥ ar République, ar Dihya, nruḥ ad nẓer lḥirak d acu-t, d acu d lmeɛna-s, d acu ixeddmen et tout ça. Nelḥeq ar dinna, nufa deg République llan waḥed sebɛa les points anida chacun yesɛa la sono-is, wa ihedder-d akka, wa ihedder akka, wa ihedder akka. Anda d-nenna lḥirak dduklen, finalement ur dduklen ara. Tagi deg République, tesɛa waḥed kra n 200 mètres carrés, llan sebɛa les stands, s kul yiwen d acu t-id-ihedder. Lḥirak d tadukli, mais mačči d tadukli. Maɛlic, ilḥeq-d yiwen ar ɣur-neɣ, ini-ak, voilà, ini-ak ttqellibeɣ les Kabyles, ttqellibeɣ les Kabyles. Nniɣ-as, a mmi-s n tmurt, prinki ay d-yenna, ur d-répondiɣ ara, parce que lɛebd ara d-iruḥen, ur k-iqqar ara bonjour, ur k-iqqar ara ma maɛlic ad wen-d-hedreɣ, ad ikcem kan akka kan direct, lɛibad-nni kerheɣ-ten parce que ur sɛin ara leɛqel, ur sɛin ara rien du tout, ur sɛin aucun respect. Dihya, teṭṭalay-it, win ihedder-as, teṭṭalay-it, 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 teṭṭalay-it. Tesma teṭṭalay-it, amek ur d-hdireɣ ara. Après, ccix mɛak gini, txemmem akka tewwet-iyi-d. Tenna-yak, wagi d-ihedder akka. Nniɣ-as, a mmi-s n tmurt. Nniɣ-as, bɣiɣ ad k-poser une question. Ini-ak, vas-y. Nniɣ-as, mais d acu, ad k-poser une question, i treggleḍ ara deg lhedra. Parce que tu as engagé un débat, anida n Leqbayel, anida n Leqbayel, anida n Leqbayel. Tenna-yak teqcict-nni, atnad dihina i llant, tenniḍ-as widak-nni mačči d Leqbayel, widak-nni d iḥerkiyen, et cetera, et cetera. D'accord. Nniɣ-as, ad k-poser une question. Est-ce que tu fais partie d'un parti politique ? Ini-ak, oui. Bon, yenna-yi-d aparti-is, peu importe. Nniɣ-as, a mmi-s n tmurt, ihi, mais si tu fais partie d'un parti politique, nniɣ-as, zemreɣ ad débattiɣ yid-k parce que tesɛiḍ les idées-inek. Les idées-inek, elles sont fixes. Ini-ak xaṭi, ini-ak c'est quoi ce jugement, et cetera. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, cic, ad k-poser une question, ad k-poser une seule question. Ma d agla trépondriḍ-iyi-d, nniɣ-as, steɛṛfeɣ s yes-k. Ini-ak, d'accord. Inna-k, nniɣ-as, kunwi, s uparti politique-nwen, nniɣ-as, est-ce que, f acu i tekkatem? Ini-ak, la liberté, et cetera. Nniɣ-as, tella la liberté d'expression? Ini-ak, oui. Nniɣ-as, tebɣam la liberté d'expression? Ini-ak, oui. Nniɣ-as, tu es sûr? Ini-ak, oui. Nniɣ-as, acuɣer i widak-nni ur sɛin ara le droit ad hedren? Imi teqqareḍ wihin d iɣyal, d iḥerkiyen? Ini-ak, c'est pas pareil. Nniɣ-as, c'est pas pareil, smeḥ-iyi ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ, ittabaɛ-iyi-d s ddreɛ, ittabaɛ-d kra bac ad d-ihder. Amek? Yebɣa la liberté d'expression, mais wiyaḍ ur ilaq ara ad hedren. Ça veut dire, au fait, liberté de mon expression. Fehmit, c'est la liberté de mon expression. Et donc, il n'y a pas de débat. Le débat, neɣ nekkni, il y a beaucoup de jugements. Ad s-tpoziḍ i yiwen la question, ad s-tiniḍ d acu-tt tagini, au lieu k-d-irépondre objectivement, ad k-d-iruḥ ssa, ad k-iqqar kečč d aḥerki, kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul, et cetera. C'est pas un débat. Nniɣ-awen-d, walaɣ yiwet la vidéo, anida tella yiwet tmeṭṭut thedder d yiwen, tinna tettdéfendi les idées-ines en tant qu'immigré, win yettdéfendi les idées-ines en tant que d mmi-s n tmurt. I snin d Leqbayel, i snin xedmen ssinima. Bon, je ne les juge pas parce que ur bɣiɣ ara ad yi-tjujim kunwi, ur ken-jujiɣ ara. Mais d acu, c'est un débat. C'est un débat, tameṭṭut-agi-nni, akken tebɣuḍ tehder, qennɛet-tt. Qennɛet-tt, ini-as a madame, c'est pas comme ça qu'on fait, c'est pas comme ça qu'on parle. Et en même temps daɣen, ma yella lɛebd yesɛa les idées-ines, iwumi ad truḥeḍ ad s-tent-tekkseḍ? Soit ad tqenɛeḍ, soit hedreɣ ara yid-k. C'est comme ça que ça se passe. Akkagi, c'est comme ça que ça se passe. D ayen i s-nniɣ tura nekkini, un débat, ur nessin ara nekkni Leqbayel, c'est quoi un débat? Ɣur-neɣ, la liberté d'expression, c'est la liberté de mon expression. Le débat, il faut que les gens soient d'accord avec moi. Hata. Après, dire n'importe quoi, après, ur zmireɣ ara ad ten-jugeɣ, chacun yesɛa les idées-ines. Donc, nekki d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ a wladi? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, un débat, chacun ad d-yefk lɛeqliya-s. Yiwen yezmer ad t-iqenneɛ ad yehder, ma ur yezmir ara ad iwexxer. C'est pas bon. Axaṭer tameṭṭut-nni ara d-iheḍren akken ad s-tini nekkini, ur bɣiɣ, nekki mačči d tamaziɣt, ur bɣiɣ ara ad iliɣ d tamaziɣt. D winna ara tt-ineɛren akkenni neɣ quelque chose comme ça, inɛer taqbaylit. Tameṭṭut taqbaylit. Est-ce que tfehmem? C'est pas dans le sens anida acuɣer i tt-tneɛlem. Nettat tenna-k ur bɣiɣ ara ad iliɣ d taqbaylit, nutni ttneɛɛilen taqbaylit. Est-ce que tfehmem d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Semḥet-iyi, c'est pas un jugement que je porte neɣ quelque chose comme ça. Akken i wen-qqareɣ toujours, ur bɣiɣ ara. Ɛemmer les Algériens, Cheikh Tariq, ṣaḥa, tanemmirt-im a Sabrina, tanemmirt-nwen merra. Donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ, est-ce que nekkni les Kabyles, on est prêts pour un débat? Le prochain live, ad wen-d-hedreɣ f le débat, ad wen-d-hedreɣ f le jugement, parce que nekkni nḥemmel, nebɣa la démocratie, nebɣa kullec. Tu vois, à chaque fois wen-d-qqareɣ, ur tabaɛeɣ ara la politique, mais je suis obligé de tuɣaleɣ toujours à la politique. Mais bon, ça fait pas partie de la politique, ça fait partie de la pédagogie et de la psychologie. Et donc, un débat, c'est un débat libre. C'est pour ça i qqaren débat libre. Sɛiɣ l'idée, ad tt-id-fkeɣ, win yebɣan ad yi-d-yefk l'idée-ines, pourquoi pas? Heddreɣ d yiwen, ttqeṣṣireɣ yid-s, ɣelbeɣ ciṭuḥ deg ṣṣwab, iqqar-iyi-d ur fqiɛ ara, ur fqiɛ ara. A mmi-s n tmurt, ur fqiɛeɣ ara. Ihu. Et c'est justement, à force ad d-yettɛawad la parole-nni, ur fqiɛ ara, wwet-iyi, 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 imir ad tfeqɛeḍ fell-as, ad tewteḍ. Alors nekkini, je ne rentre pas dans ce jeu-là, iqqar-iyi-d ur fqiɛ ara, wwet-iyi, wwet-iyi, nniɣ-as ak-d-nɛem mmi-s n tmurt. Ur kkateɣ, ur yi-tekkateḍ, ruḥ a gma ɛziz, ur k-ssineɣ, ur yi-tessneḍ, truḥeḍ-d ɣur-i, thedreḍ-iyi-d, eh ben, ça s'arrête là. Ha-tt-a. Iqqar-d ḥbes, ḥbes, nniɣ-as ur ḥbiseɣ. Parce qu'en fait, c'est une forme de provocation. Ad thedreḍ d yiwen, s-teqqareḍ ur fqiɛ ara. Netta ur yefqiɛ ara, mais s-teqqareḍ ur fqiɛ ara. Ad tafeḍ ur k-d-anis ara, meskin akka d-yiwen, s-teqqareḍ wwet-iyi-d, wwet-iyi-d, wwet-iyi-d. Mais c'est de l'expression. Donc, a wladi, avant ad tneɛlem yiwen, ẓret, qqaren-as a bu ad tewteḍ aqjun, ṭṭal imawlan-is. Tagini neqqar-itt deg zik, mi lemtel-agi nettu-t. Tameṭṭut-agi-nni, ad wen-d-iniɣ d acu i yeḍran exactement. Nezha ciṭuḥ kan, c'est un extrait i d-ixdem uqcic-nni, ad s-yeɛfu Rebbi, c'est bien mec ad d-ipartaji annect-agi-nni. Nettat, d acu i tt-iɣaḍen? Iɣaḍ-itt lḥal acuɣer yiwen ikkat-d f les immigrés. Pourtant, la phase-agi, nehder-d yakan fell-as, anida zik-nni Leqbayel kerhen, par exemple, Iɛraben kerhen inselmen, tura dewren-tt kerhen Leqbayel. Ça veut dire Leqbayel kerhen Leqbayel. Umbeɛd d'un côté, qqaren nekkni nebɣa la liberté d'expression, l'autonomie, et cetera. Donc, ur neẓri ara d acu d l'autonomie-agi, ur neẓri ara d acu la liberté-agi, ur neẓri ara absolument rien d acu. Ur neẓri ara anda teddu. Bonjour. Dire un truc ? Quoi, dire quoi ? Ouais, vas-y. One, two, three, vive l'Algérie. Voilà, et one, two, three, vive l'Algérie. Merci beaucoup. Donc, c'est pour ça qu'on dit, nekkni, on n'est pas prêt à quoi que ce soit. Smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, hein, smeḥt-iyi. Mais deg qqareɣ-awen-d, on n'est pas prêt à quoi que ce soit. Ce n'est pas dans le sens anida qqareɣ-awen-d ur tessinem ara, zeɛma kksen-aɣ, neɣ quelque chose. Non, non, pas du tout, pas du tout. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tout simplement, un débat, c'est un débat. Un débat, ṭṭaliḍ deg la télé, imi ara txedmen un débat, ttmiwaten s isebbaḍen, ttmiwaten, ttminɛaren, akked et cetera. Tu n'es pas d'accord avec mon idée, ne t'impose pas. Je n'impose pas mes idées, n'impose pas tes idées. C'est comme ça umi qqaren un débat. Un débat, hada deg ccɣel am akken baba-s s-ihedder i mmi-s, s-yenna mmi c'est comme ça, s-yenna baba, a wlidi, s-yenna baba, susem. Eh ben, ḥbes le débat. Yeḥbes le débat, donc c'est pas un débat. Akkagini. Donc, nekkni, les politiques-nneɣ, nebɣa la liberté d'expression, mais ur nebɣa ara le débat. Le débat, ad yini yiwen d acu i yebɣa, ad d-ɣlin akk fell-as, ad s-qqaren akk d acu ara d-tiniḍ, d acu ara d-tiniḍ. C'est quoi ? C'est quoi ? C'est quoi ? Ur fhimeɣ ara nekkini. Ha-t-a a wladi. Dihya daɣen i yellan dagini, tebɣa ad wen-d-texdem un sujet qui est très, très important, anida nhedder-d cwiya f Leqbayel-nni daɣen i yessemsaxen akken i lxalat, i yeqqaren lxalat tabaɛent iberkanen, tabaɛent iṛumyen, ǧǧant Leqbayel. Donc, nettat, elle fait partie d'un comité de filles, d'étudiantes, i yellan dagini di Lpari, i yellan meḥsub di la région Île-de-France, et cetera. Et donc, ttnejmaɛent buy gar-asent ḥekkunt. Donc, ufan-d iman-nsen belli Leqbayel-nneɣ ssemsaxen tiqbayliyin-nneɣ. Ça revient toujours au débat. Anida ssemsaxen tiqbayliyin-nneɣ, alors que il n'y a pas de quoi. Hedreɣ, nexdem une petite réunion la dernière fois akk yid-sen merra, llan warrac, llant teqcicin, les étudiants merra. Nnan-d, ma teffɣeḍ d uqbayli, ad k-issemsex. Ma d aglu teffiɣeḍ ara yid-s, ad k-issemsex. Tfehmit? Ça veut dire, iḥṣel, yeḥṣel. Ha-tt-a. Ad wen-d-iniɣ a wladi, smeḥt-iyi. Peut-être ahi kecmeɣ dans des choses anida peut-être ur wen-yeɛǧib ara lḥal. Mais ce que je vous dis, c'est tout simplement un débat, c'est un débat sans jugement. Ilaq chacun ad d-yini d acu i yezmer ad d-yini, d acu i yessen. C'est comme ça qu'on peut avancer. Ma d agla d-iruḥ yiwen ad k-d-ixdem un débat, ad k-yini yiwen, ma tellam yid-i tellam neɣ ma ulac xaṭi, dinna ce n'est pas un débat. Yenna-k yiwen, yenna-yak tettblokiḍ kečč lɣaci, ça veut dire tu ne veux pas de débat. Nniɣ-as non, nniɣ-as aṭas i yi-d-ixeddmen les commentaires, ttposin-iyi des questions, ils ne sont pas d'accord, qqaren-iyi-d merra akkagi, ttrépondiɣ-asen. Nniɣ-as mi widak-nni ad d-iruḥen akken i yi-d-neɛlen, i yi-d-ssexṣren, nniɣ-as widak-nni, ils cherchent pas de débat. Widak-nni, akka. Acu d-yenna Busaɛd Zewṭaraq, merci pour tout ce que tu fais afin de réveiller certaines consciences inertes. Oui, a Busaɛd, ncallah, nekk, c'est ça mon but. C'est pour ça, justement, i s-nniɣ tikkelt iɛeddan, nekkini ttblokiɣ lɛibad, parce que j'ai un objectif. Bɣiɣ ad awḍeɣ ɣer un objectif. L'objectif-inu, c'est que ad awḍeɣ ɣer lḥaǧa-nni. Donc, lɛibad-nni ara yi-d-iggaren akken isɣaren, akkit et tout ça, i yi-d-ixeddmen akk les problèmes, et cetera, widak-nni ttblokiɣ-ten. Akka i wen-d-nniɣ, même ad yi-d-qqimen 300, 400 personnes ara yi-itabaɛen, mi nekk ad kemmleɣ, ḥaca ma wwḍeɣ à l'objectif-inu. Wen-d-nniɣ juste une dernière chose. Iḍelli truḥ-d yiwet tmeṭṭut d wergaz-is, d Iṛumyen. D Iṛumyen, anida aṭas lɛibad, par exemple, aṭas lɛibad sɛan les problèmes, sɛan les problèmes i dderya-nsen, sɛan les problèmes, tout ça. Iwala tameṭṭut-nni, akken i nxeddem lwaḥid, hedreɣ cwiya yid-s, fehmeɣ-as donc certaines choses et tout ça. Donc, après, tenna-yi-d leɛnaya-k, ma d agla ça te dérange pas, ad d-awiɣ argaz-iw ad ihder yid-k. Nniɣ-as d'accord, y a pas de problème. Nemẓer iḍelli dagini, dagi le stade Carpentier, dagi yakan. Donc, iruḥ-d ɣur-i, ḥka-yi-d, ḥka-yi-d, hedreɣ-as, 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 sfehmeɣ-as-d leḥwayeǧ anida il n'a pas fait attention, parce que yella d yiwet tmeṭṭut d taɛrabt, elle est pervers narcissique, teskerh-as lḥayat-is, et cetera. Sfehmeɣ-as-d amek ara yexdem, yenna-yak wellah, monsieur, yenna-yak wellah, yenna-yak ayen i sɛeddaɣ de psychologue pendant un an, keččini neqqim snat swayeɛ dagini, fehmeɣ kter n wayen. Acuɣer? Nniɣ-as nekki je travaille sur la logique. Ur n-qqareɣ ara belli nekkini, wa ssneɣ, ẓriɣ akk. Non, ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara. Mais c'est tout simplement, a wladi, a lukan ad tkecmem merra dans la logique, ad twalim belli un débat, c'est un débat. Tameṭṭut-agi-nni, ur tessexṣer ara awal, ur cukkteɣ ara tessexṣer, ḥesset-as bien. Tenna-yawen-d nekkini, tenna-yawen-d nekkini, taqbaylit, je ne suis pas kabyle, et cetera. Aṭas i d-iqqaren je ne suis pas kabyle. Aṭas. Aṭas i yeqqaren je ne suis pas kabyle. Aṭas i yeqqaren nekk lukan ad ffɣeɣ ad nekreɣ laṣel-iw, et cetera. Mais c'est un débat. Qennɛet-tt tmeṭṭut-agi-nni. Nekk, a wi yufan azekka, azekka nekkini, tameṭṭut-agi-nni ad truḥ ad tehder yid-i, ad hedreɣ yid-s. Qenneɛ-iyi, ad kem-qennɛeɣ. Et donc, il y a des niveaux. Tfehmem, il y a des niveaux. Argaz-nni meskin yeḥṣel parce que yufa ara amek ara s-d-issefhem. Parce que tameṭṭut-nni teqqar-as, tettneɛɛilem-aɣ, kunwi deg tmurt tettneɛɛilem-aɣ, argaz-nni yekkat ad s-d-issefhem belli ataya mačči d nekkni i kem-ineɛlen, il y a une minorité i kem-ineɛlen. Sauf que tinna, elle était excédée. Iɣaḍ-itt lḥal, iɣaḍ-itt lḥal f ayen i d-ssufɣen. Parce que mačči d lḥaǧa i d-ssufɣen fell-aneɣ, mačči d lḥaǧa, mačči d snat neɣ quelque chose comme ça. Tameṭṭut-nni teɛya. Teɛya, tenna-yas, nekkini, i ɣ-iwten d Leqbayel-nneɣ. Nniɣ-as, nekkni, i ɣ-icemten d Leqbayel-nneɣ. Argaz-nni yekkat meskin amek ara s-d-issefhem belli ataya mačči d Leqbayel merra. Ha-tt-a. Anida ur msefhamen ara, ya truḥ l'histoire, anida ttminɛalen. Ma tebɣam la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ. Donc le live, la prochaine fois, c'est le débat. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, ncallah. Bqaw ɛla xir.